Luka a lian 5 a neu 1. Khatvei Gennesaret tuili gei-ah Jesu dingin a om laitakin mite in Pasian thu za nuamin Jesu hong nehcip uh hi, ci. Mihonte in Pasian thu za nuamin Jesu neh hi. I theih loh hang leitungah khamangthang khate in Jesu thu za nuamin nang le kei gen ding hong neh uh hi. Tua pen kha sungah i muh theih ding thupi hi. Amen. Nang le kei hong ngak uh hi amau. Tua bang khate in nang le kei ngak uh hi. A neu nihna, Jesu in tui gei-ah gunkuang nih a om a mu hi. Tua gunkuang nei ngasa bengte a gunkuang panun tuakkhia-in tui sungah a ngente a sawp uh hi. Tua gunkuangte lak pan Simon i cih Peter maw, gunkuang sungah Jesu tuanga, Peter, Simon i gunkuang sungah Jesu tuanga lei tawh tawm a kigamla zek dingin a gunkuang a hawh nadingin Simon kiangah a gen hi. Tua ciangin gunkuang sungah tu-a tua lai panin thu a hilh hi. Jesu in bang hanga leitungah omin thu gen thei lo hiam? Khangnote, na ngai un. Na phone-te na koih un. Biakinn sungah nai khat nai nih na om pen manpha mahmah hi. Mun dangah ni 1000 sang biakinn sungah Pasian thu na ngaih pen manpha hi. Na khantoh nading bek hi. Halleluiah. Amen. A tawp dong kuamah a kiho om lo ding maw? Tua pen kong gen hi, hangsan takin. Praise the Lord. Kiho thei lo ding, nui thei lo ding. Ngai ding, nui hun ciang bek a nui ding. Amen. Nui hun lo pi a mawng nui nui ci. Kha nui cih lai sam lo maw? Nui nui kei, kikhoih khoih kei, pau pau kei cih pen i zat loh ding thupi hi. Bang hang hiam cih leh hih pen Pasian biakbuk hi. Pasian biakinn a pai ciang tanglai-ate nak lau mahmah hi. Topa'n a deih diam ka om dan ci ngiat uh. Ei pen bel hehpihna nuai om kaite kut bang hi tuan lo hi, tua dan hi lo hi. Hehpihna i cih pen gupkhiatna tawh kisai bek hi. Amen. Biakpiakna tawh kisai lo hi. Biakpiakna pen Topa deih bang lian a biak kul hi. Jesu in Peter kiangah a gunkuang tung tuangin, Peter aw, Simon aw, na gunkuang tui thukna lamah tawmkhat lei tawh a kigamla in hong paikhiatpih o. Leitang pan paikhiatpih hi. Hih Lai Siangtho ka simin Pasian hopihna ka ngah lai-in bangci zen hiam cih leh, ka mitkha bangzah dongin muk hiam cih leh, Topa in ka nuntakna, thawngkim nuntakna pen leitung tawh kisai peuhmah lo dinga hong deih hi mawk hi. Amen. Kha thu tawh kisai ding deih hi. Halleluiah. Pasian gam sung thu tawh kisai ding deih ngiat hi. Leitung deihna, leitung hauhnopna, sum deih mah hang, tua ka sum deihte bang Topa ding bek hi. Leitungah minthan nop man, mite tawh gualtuan nop mana a deih lo hi. Halleluiah. Topa na ka sep nop mana a deih hauhna, pilnate, siamnate, gualzawh daupainate Pasian ading bek hi. Halleluiah. Jesu nangawnin thu a gen ning takteh, lungdamna thu a tungah en leuteh, Luka a lian 4 a neu 43 ah, Luka a lian 4 a neu 43 ah, ahi zongin amah in Pasian ukna hangin lungdamna thu a hilh ding a hong kisawl ahih manin khuadangte ah zong ka va hilh ding hi, a ci. Jesu in tua laitakah a hilh thute pen bang hiam cih leh a dang bangmah om lo. Pasian gam ki-ukna thu bek a gen hi. Topa ukna sungah na ut uh hiam, a ci ngiat hi. Halleluiah. Tunin khangnote, Pasian ukna sungah na ut uh hiam? Nu le pate, Topa ukna sungah i ut hiam? Thupi mahmah hi pen. Leitungah na pumpi om hang, kua uk na hiam na kha? Na lungsim kua uksak na hiam? Jesu in ama thugente khempeuh na en en, na ngaingai leucin, na simsim leucin, leitung tawh kisai loin amah ngom den hi. Halleluiah. Lei panin hong paikhia in thu hong gen mawk hi. Tuni in tua i muh theih ding thupi a, nang nuntakna pen na pianthak khit teh kuamah tawh kisai lo, Topa tawh kisai hi. Na Topa hi. Halleluiah. Amah Ama ukdan, ama cihdan dan a nuntak kul hi. Ama deih banga i nuntak kul hi. Leitungah mawk hauh nop bang ei a ding tuate hi lo hi. Milianna i gengente pen hih leitung pualam Pasian gam sung ahi lo, leitung pualam hauhna gen hi lo hi hang. Pasian gam sung a dinga hauhna gen hi hang. Amen. En khat veivei pen tapidawte in a pua tawh a sung tawh mehmang zel, koi pen cih Pasian a kithei lo hi. Tua hanga neih le lam i neih tawmcik khat a tamzawk deuh ciang, i tax file khit pawl ciang i omdan hong kilamdang hi. A hang bang, leitung dana om kha hi hang. Tulaitak million khat nong pia uh zongin ka omdan kikhel lo ding bang, Pasian dan pen kikhel ngei lo hi. Zani tuni a tawntun kikhel lo hi. Halleluiah. Tunin Topa zong nang le kei tua diang deih. Nuamsa pian leng biakinn khawng pai thadah. Ci thei pian leng kuamah awlmawh nawn lo. Topa dan hi lo hi. Topa pen van le lei a piangsak pa hi a, ahi zongin a cimawhte en den hi. Halleluiah. A zawngkhalte en den hi. Pasian thu i cih vangam thu, vantung ki-ukna thu pen leitung tawh kisai kei ei cinah, tui sung lamah lei tawh kigamlatna paikhiatpih in, tua panin tua thu gen pan hi. Halleluiah. Leitung tawh kisai lo hi. Hih pen vantung tawh kisai hi. Tunin na nuntakna pen leitung tawh kisai lo hi. Vantung tawh kisai hi. Halleluiah. Na gei-ate kiang nang pen vantung mi hi teh na kici vo. Praise the Lord. Halleluiah. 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 Tua mah banga Pasian in thupha a piak nop Abraham zong mawk piak lo hi. I om omna om mawk piak lo hi. Leitung dan tawh a om ahi, a khuapih, a tuipih, a beh, a phung, a lawm a gualte kiang pan paikhia in ci ngiat hi. Ka cih danin om phot in, ka thu mang in hi phot mawk hi. Halleluiah. Tunin Topa thu mang dingin Topa thupha hong pia ta hen. Kha Siangtho in sulzui ngiat ta hen. Leitungah bangbang kigen zongin, bangbang kikhel zongin, Pasian kammal kikhel ngei lo hi. Tua pen i kip let mahmah ding thupi hi. Tua na let nak leh leitung in nang hong zo thei lo hi. Amen. Amen. Na hai hang, na hai lam patau lo ding teh. Sum na neih loh hang, na neih loh lam patau lo ding teh. Bang hang? Pasian kammal nang hong lo muangsak hi. Hong khamuangsak hi. Amen. Nidangin ka neu lai-in ei Zogam lamah gospel pai leng bangci nupite a nik nangawn uh zong a tung a nuai kil. Tengin zong kitang lo. A khe khawng zong puak kham phih phiat khedap khawng bang a khe tul khawng uh ah vang ta maw? Ahi hang Pasian nasemte amau bangci a nik kawm uh pan a zialzial uh sum lui lua kisa pek 5 lai khawng, 10 lai khawng a nambat bang en en le kisim thei bek. Lui cita lui a zialzial a kepkep uh pe vauvau, pe vauvau. Tuate hanga Zomite in thupha ngah hi. Amen. Zomi mipilte hanga Zomite in thupha ngah lo hi. I theih ding thupi hi. Bangmah man lo ah a kithusim lo nupi sangsia a kici. Biakinn ah na lamlam hang na nitak an ding om kei cia min ciammuihna a zatte hi. Ahi hang ni khat ni takteh ama mipihte noptuamna ngaihna gam nuam pen ah teng hi. A lim pen ah an ne hi. Tua pen i pil man hi dek lo hi, i siam man hi lo hi. Topa mai i zon hang hi. Halleluiah. Halleluiah. Leitung tawh kisai lo hi hang, Pasian tawh kisai hi hang. A neu 4-na. Thuhilh a tawp ciangin Simon kiangah, tuithukna lamah na gunkuang hot inla, na ngen tawh ngasa khuh in, a ci hi. Tua ciangin Simon in, Sia aw, tuzan thapai ngasa ka khuh uh hangin khat zong ka man kei uh hi. Ahi zongin khuh in nong cih leh ka khuh ding hi, ci-in a dawng hi. Zan thapai ngamat siam mahmah Peter, siang gen leng tu bang hun hi leh ngamat tawh kisai amah pen PhD buaih a kipia ding hi. Buaih i cih pen na nasepna limpha taka, siam mahmah taka, khial lo a kum 4 kum 5 na sep leh nang zong BTh a sen na hi ve. Halleluiah. Kum 8 kum 10 bang pau bang lo a na sep zawh leh na nasepna nang pen doctor na hi ve. Bang hang? Na hihna khat ah siam na hih manin piak kul hi. Amen. Amen. Topan tuate mah zong se hi ve. Ahi tiltel. A lungsim a khauh ngiatte mah Topan zong mawk hi. Paul zong lungsim khauh ngiat. Kah pasi ka bang hi. Topa in lungsim khelsak lo napi in ama a dia zat takteh ama lamah zong khauh cihtan khauh pah mawk hi. Amen. En beh a lungsim tuisak gawp, halkang gawp in tui gawp dan a tuat, zomang gawp dan a tuat hi lo hi. A khauh peh khauh ngeina hi. Halleluiah. Na pianthak a na lungsim kikhel lo dia khauh dan. Na lungtom khawng a kikhel hia na pianthak khit teh? Pawlkhat bang tom zaw lai. Ka pianthak ma sang ka pianthak khit khauh zaw hi maw ka lungsim ci maw? Lauhuai mahmah hi. Hih tengah Jesu in Peter kiangah, na khuh ngei mah hi, man hi, Peter aw, a thukna lam khuh in. Amen. Amen. Topa in thupha hong piak nop takteh nang i hih zawh loh, nang i sep zawh loh, nang i bawl zawh loh, na ngah zawh loh thuphate pen Topa in thupha hong piak nop takteh a thukna lamah hong paisak hi. Amen. A thukna cih pen nam tampi in gen nuam ing. Nambat khatna ah Pasian thu ah thuk lut mahmah ding hi hang. Topa in thupha a piak nopte, thupha i cih ciang sum hi pahpah lo hi. En khat veivei pen imagination cih nungak kong gen thupi mahmah hi. Na ngaihsutna lim banga bawl thei ding, i gen khat pohpoh lim banga na ngaihsutna bawl thei ding, na deih khat pohpoh a lima bawl thei ding thupi mahmah hi. Ahi hang tua hauhna thupha i cihte, Pasian kiang pan pai thupha i cihte i gen takteh no a dollar nambat 100te bekbek a na mu lo ding uh teh. Banah dim venvan a million na na mu lo ding uh teh. Na muh ding uh pen bang? Jesu mel mu ding hi hang. Amen. Amen. Jesu tawh na khempeuh hong kipia khin ci. Khat zong sit lo hi Topan. Tua Jesu pen a kha tawh i sungah hong teng hi. Tua ahih manin na pumpi pen Pasian tenna ahih manin siangthosak in ci leuleu hi. Pawlkhat ten Sawltak sunga Peter in mangmu in ah van panin lawhpekpi tawh, lembanpi tawh, sa kici khempeuh kilui-in Topa in Peter ne aw ci ta, Peter in, "Eh, hih voksa khawng om hi lo maw? Hih ngalip nei lo khawng om lo maw?" cih dan khat a ne ngam lo hi. Kihuai hi. Tua ahih manin Pasian in bang ci hi? Ken siangtho ka cihte siangtho hi, ne in. Tua ahih manin sa khempeuh kine thei hi ci tapidaw tampi takin kigen hi. Tua tangthu pen Sawltak sungah om a, a deihna tua hi zenzen lo hi. Nang ut ut nek dia gen lo hi. Na kilem kei le nek lo ding lel hi. Kilem lo pipi, Jesu min tawh thupha ka pia, tua bang hi lo hi. Tua Sawltak sung na sim kik un. A gennopna ah Gentile mi Korneli te innkuan sungah pai ding. Tua pen amah Judah mi khat pen pai khua nuam lo hi nidang lai-in. A inn sungah tum a, amau tawh an ne khawm tui dawn khawm ding kingah lo hi Gentile mi lakah Judah mite. Pai in cih tua a gennopna in en bel nek theih lam bekbek a tuat hi hang. Tunin Pasian kammal i sim takteh a tua mun lian bek sim lo ding hang a, a vekpi in a tung a nuai zo ding hi hang. Amen. Na giate kiangah Lai Siangtho na sim ta vekpi in sim in na kici vo. En kawm bang khawngah hih dana i koihte bek, tua bek la lian in lente ta, a tung a nuai zong sim ding hi hang. Praise the Lord. Kikoi ci let ding hiam? Amen. Phatawm lai hi, Lai Siangtho khawk hi, nidang i neu lai khawngin i kawmzawl khawngah vok bah ni, vok suah ni, vok zangman piak ni cih khawng om. Ahi hang tun ciang tua om nawn lo, kikhel in ah hoih bilbel maw, Pasian kammal i deih nono. A hoih lo gen lo hi, a hoih loh lam a gen hi lo hi hang. Hoih mah hi, ahi zongin Topan bang deih taktak hiam, hih kammal a tung a nuai a vekpi in zo ding hi hang. Na simsim leute Sawltakte sungah nek loh ding gen hi. Paul kiangah Peter te, James ten, tua ahih leh Gentile mite ei tawh kibang lo ahih takteh a vun uh at kul kei in ah, a hiang bangmah van gik suan nuam khang in, milim biakna, dawi biakna a kizang nek theih peuhmah na ne kei uh hen, nambat khat. Na ciamteh vo. Sasi peuhmah na ne kei uh hen, nambat nih. A thumna, nu le pa phengtatna na zang kei uh hen. Tua teng thum bekbek van gik suan lo ding, tua teng bekbek suan ding hi hang. Tua pen Judah mi ahi zongin, Gentile mi ahi zongin, man loh phamawh ci ngiat hi. Tua ahih man sasi nek zong khawl ding hi hang. Halleluiah. Amen. Jesu min tawh thupha ka pia hi cih tua dan khawng hi lo hi. A thu a pai ding hi hang. En na khempeuh pen a hehpihna hun ciang vat zan mang ding tua dan hi lo hi. A hoih bek ciang khat thei ding hi hang. Halleluiah. Na giate kiangah a hoih bek ciang khat thei na kici vo. Na khempeuh pen na phial mang gawp lo ding hi hang. Nidang khat a min bel gen kei ning in, sa kai mu tak cianga Walmart a tua sparkling te maw, a san tawh kang tom ven maw, tua pen sawt ta e, kum 2003, 4 pawl khan ciang ka up maw. Tua kim pawl hi in ah, siate inn khat ah sa em thei ka ve ua, ka off day uh cianga tua tengah thu thei khat om in ah, amah zong Lai Siangtho sang mah a kah, master khawng a kahkah laitak hi in, guai, hihte pen i gilpi in sa, hih zahtan sa em ne leng, i gilpi hih sparkling ciangciang tawh i gilpi in zo lo ding te ci. A khauh pian khan pua pian mawk ai man. Alcohol nih nuai khat nuai khawi le kingah lel ci maw. I duh tak ciang a tua dada pai toto ve. Khin toto, khin toto. Gentehna, Oklahoma State ah alcohol, bia bang le alcohol bangzah ciang hia, 6 a hia? 6 mate. Alcohol 6% ciang bek e. En, tua, kumpite in 6% ci. Tua zah via vua bek e, ei thu-um mite in 3% ciang. Tua bang nong kul sese lo hi. E, a tua dana, a Lai Siangtho khawng tawmcik khat short pian hi hang. Kingah lo hi tua dan. Hih lo ding cite hih lo ding. Amen. Amen. Khat veivei en Topa pen a yu khan pian in ah, tua ci deuh le hoih ding, kingah lo hi, Topa a cih bangbang hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih tengah tuithukna lamah pai. Pasian kammal zong a thuk zaw in kan in ci mawk hi Jesu. Ka thute a thuk zaw in kan in hong ci ngeungau mawk hi. Pasian kammal a thuk zaw, thuk zaw cih tak ciangin Pasian kammal Kawlte pau le leisa ding. Amen. Pasian kammal pen zahtak ngiat ding. Tua Pasian kammal pen sun tawh zan tawh ngaihsun leng bang ci hi, Late nambat 1 tang 2na, mi nuamsa ci ziau hi. Halleluiah. Halleluiah. Mi nuamsak ding pen hamsa kiuhkeuh lo hi. Mi hoih lohna teng tu tadih bang kei bang Zomi nam nih cih khawng a gen ngam lo hi. Zopau ahi a i gen khialh khak dia kilau mahmah hi. Ei pau nong a kilau ta hi. A tua lo dang la siam tuan lo hi cia maw. Mi pau dang la siam tuan lo hi cia. Ei pau nangawn pen haksa takpi a pau ding dan na hih tuak. I lai at ding khawng bang gelgel kei ding dan na hih tuak. Amen. Tua ahih manin tua lamsang tam gen kei zong in. Praise the Lord. Pasian kammal pen thuk zaw a ngaihsun ni. Sun tawh zan tawh ngaihsun peuh leng nangmah i nopsakna pen Pasian thu sung hi ngiat ding. Tua hi leh mi nuamsa ci hi. Na pil ciang mi nuamsa hi ding lo. Sum tampi na ngah ciang mi nuamsa hi lo. Sum hau a mi a kikhau tawh kikhailum tam mahmah hi. Innsang tung pan a kikiasaksuk tam mahmah hi. Sum in mi lungnopna pia lo hi. Pasian thu lunggulhna in mi lungnopna pia hi. Mi siatna teng bekbek ngaihsun lo ding hi hang. Topa hoihna bekbek ngaihsun ding hi hang. Amen. Amen. Halleluiah. Khat veivei en mi hoih lohnate i ngaihsutsut tak ciang ei ading thupha ding bangmah ngaihsun man lo hi hang. A thuk zaw in tunin pai ding hi hang. Amen. Na nupa kal uh a nop nadingin Topa thu tampi na lungngai un. Nupa kal nuam ding hi. Innkuan sung nop nadingin Topa thu tampi na lungngai un. Innkuan sung hong nuam ding hi. Pasian thu lungngaih pen Pasian biakpiakna sang thupi zaw hi. Amen. Pasian phat a i dianna sang thupi zaw hi. Ni khat pumlum thungetna sang thupi zaw hi. Khat veivei thu i nget takte Pasian kilungngai man thei lo hi. I deih khempeuh kigengen, kigengen kha hi. Ahi hang, om hi tiate Topa, ka nuntakna ka neu lai-in tua ci, tun tua ci, na lungngai dih ve, nop cihtan nom, Topa in zong nuamsa hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Mi nuamsa i cih ciangin tua mi nuamsa pen bang ci lai? Gun gei-a kisuan singkung bang hi. A gah hunin gah liahliah ding ci. Sumsuk puak to puak kul lo hi. Na deih hun hun a na zat i om poh leh man lel hi. Halleluiah. Amen. Amen. Bana tam venvan in cik ciang mi na guksak tam maw ci a lau kul lo hi. A gah hun a gah liahliah ding hi. Amen. Peter kiangah a thukna lamah pai in. Peter in zan tawntung ka khui ven sia aw. Ka siam tawhpa zan tawntung ka khui hi. Khat zong man keng ci mawk hi. Hih teng a ngaihsun un. Nidangin nga man hi Peter in. Tua zan gunkuang zing ciangin kizang ding ahih manin, Topa in zang ding ahih manin, tua zan bangmah man lo hi. Tunin tuahsia ing, ko innkuan mahmah tukum, kum kipatna mei hoih kei lua, lucky kei lua ci ken. Tua bangte pawl nai ta cihna hi. Halleluiah. Amen. Amen. Ko mahmah mi tawh kibang thei kei ung, na sem lo, a om in lo. Tax file le zong mi a za ngah lo. Luilui ding hi uh teh. Phamawh lo hi, nai ta cihna hi. Topa na lungsim gunkuang ang tuang nuam ta hi. Tuangsak in. Tua khit ciang man bang ci, leitung tawh kigamla ung ci ding hi. Amen. Leitung nate deih lo ding hiam? Sum deihna pen hoih hi, sum deih luatna hoih lo hi. Hauhna pen hoih hi, hauh nop luatna hoih lo hi. Pilna hoih hi, pil nop luatna hoih lo hi. Melhoihna hoih hi, hoih nop luatna hoih lo hi. Na khempeuh a lua hoih lo hi. Tua ahih manin Topa in nang pen a thukna zaw, ama kammal a thuk zaw a kan ding le a zong ding a nang tunin Topa in hong deih ngiat hi. Amen. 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 Peter in thu na mang mawk in, man ta kei leng sia aw, nang ci na hih teh khuh ning ei ci. Nidangin na septe a om in kei mah ni teh. Nidangin na bawlte a om in kei mah, na nasepna zong kuaman zong thupi hong sa khol kei teh, zong nang kuaman hong phat khol kei teh. Ahi hang phuhna bangin, halleluiah. Halleluiah. Topa in yes a cih ni tak teh, na sep veve a kibang veve mah na thupha san dan kibang lo ding hi. Amen. Amen. Ngenzal in hong khuh tak teh, nak tam lua ahih manin a gei-a om ahi gunkuang a tuangte zong hong pai un, hong huh un ci-in a gunkuang tawh hong pai-in, nidang zan tawntungin a khuh khat zong a mat loh pen Jesu in a cihna tungtawnin a thuman tak teh, Jesu cih bangbang a man tak teh, halleluiah. Topa cih bangbang na man tak teh, praise the Lord. Praise the Lord. Na nuntakna kilamdang ding hi. Amen. Amen. Peter in hong khuh tak teh tam lua mahmah, kai zo lo ahih manin a gei-a gunkuang teng samin, tua gunkuangte in hong huh in, a vekpi in kaikhawm in, gunkuang tungah hong koih tak teh gunkuang nih dim ci mawk hi. Topa Jesu gunkuang khat bek, Simon gunkuang bek a tuang napi-in, tua gunkuang neipa in thupha a ngah teh a dangte gunkuang nangawn dim hi. Topa thupha i cih pen na san teh nang bek hi lo hi. Na veng, na pam, na innkuanpih, na nu, na pa, na lawm, na gual, na beh, na phung, na unaute nuamsa tuam ding hi. Amau zong hauh lawh ding hi. Tua pen Topa thupha i pan hi. Ei bel thi thute pawl bang gen ngam lo maw, taw thu khiankhian pauh le kuamah gen lo ding ci dan a maw, hih khiankhian hi hang. Yen ni miu nan le zong stock market khawng sum koih le hih khiankhian kuamah theih lo. Hau sim nuam vive hi hang. Hau khiankhian kuamah thei se lo, ei ha en zang khiankhian ning ci dan a maw. Tua dan ut hi hang, kul sese lo hi. Na hauhna zong mite theisak inla mite hawmkhia in. Amen. Amen. Leitung I gil pen neu mahmah hi. A haiten kuang nih kuang thum, a hai loten kuang khat. Tua hi lel hi. Tua pen zingsang lam khat vei, nitak lam khat vei ne leng dim nek bangmah kiduh nawn lo hi. Tua lel pen Elon Musk te dana billion 300 thum neih kul lo hi. Nisimin ka khamkhop ding a nong pia in ci liahliah ding hi hang. Amen. Nisimin hong pia peuh leh cikmah hun a kial ngei lo ding hi hang. Amen. Amen. Peter in Jesu thugen mang ahih manin amah a siam pen Jesu nang bang hi lel nei a, Sia aw, cik a khuh ngei niam ci ding hi. Mihing lungsim hi leh. Ahi hang thu mang mawk hi. Praise the Lord. Pasian kammal tung kingakna thumanna in na lianpi innkuan sung hong sem ding hi. Topa in hoih a cih leh hoih ci ding hi hang. Hoih kei a cih leh hoih lo mah ci ding hi hang. Hoih ta kei leh hoih cih teitei khawng pen, tua pen Satan nasepna hi ta hi. Leitungah tapidaw sungah tam lua ta hi. Hoih ta kei leh hoih kici tentan hi. Tunin a khel thei ding Topa'n thupha hong pia ta hen. A hoih lote hoih lo ci un ci ngiat hi Lai Siangtho ah. A hoihte hoih ci un ci ngiat hi. Tua val bangmah dang om lo hi. Zu nene khat hoih lele ci bang kingah lo hi. Hoih kei, na dek zawh kei leh thu ngen ni kici ding hi hang. Topa phat in, Topa in kideksak zo ding hi. A hoih lo gamtata khat hoih lo hi ci theih gegu uh, Topa in hong maisak cici lo ding hi hang. A sawtna takte hong si henla hell tung mawk leh bang cih mawk ding? Nang tung kong sik ding ci mawk hi Topa in. Tua pen na khempeuh Topa kammal cih bangah pai ding hi hang. Amen. Amen. Peter in thu a man takteh ama gunkuang bek hi lo, a gei-a gunkuangte nangawn dim hi. Tunin thu na man nak leh, Pasian kammal tungah na kingak nak leh, nang bek hau lo ding cina, nang bek nuamsa lo ding cina, na kim na pamte zong nopsakna ngah ngiat ding hi. Amen. Amen. Na giate kiangah mi nuamsa pa, mi nuamsa nu ci na kinohset vo. Tang a neu 6na, a ngen a khuh leh ngasa tampi tak awk a, a ngen kikek dektak hi. Zezen. Zan tawntung a mat lo hi napi in, ahi hang Jesu kammal tungah a kingak takte bang ci? A ngen bang kek dektak ci. Tuni-in bangmah aumian thei kei ngei, bangmah gualzo thei kei ngei, ka ma mahmah bing kei na cih leh Topa kammal ngaihsun in, lungngai pha in, i nuntakna kisit pha ding hi hang. A man hiam, a man kei hiam, kisit pha ding hi hang. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Lai Siangtho sung Kha Siangtho dahsak ken a cih takteh Kha Siangtho pen a gensia hi lo hi hang. Kha Siangtho deihdan ah i gamtat loh teh Kha Siangtho khasia hi. Tua Kha Siangtho pen na sungah om hi. Amen. Amen. Tuni a kong gente khum lo khol lo ding, ahi zongin eknel hai bangin na hai un. Hong khum ding hi. Hallelujah. Praise the Lord. A neu 7na, a gunkuang dang khatah a om a lawmte hong pai-in a huh nadingun a khut uh a van uh hi. Amaute zong hong pai uh a, gunkuang tegel sungah ngasa a dimtakin guang uh ahih manin a gunkuang tum dektak hi ci mawk hi. Na ban nangawn kikek dektak ding hi. Praise the Lord. Hong samsam ding 1-800 tawh. Bangci venvan hi zahzah ko, guarantee pia zo kei nung, guarantee pia zo kei nung ci ding hi. Tua pen koi pan kipan ding? Topa thumanna pan pai ding hi. Hallelujah. Hallelujah. 5000, 80,000 ten hong sam ding. Na tapa na tanu pil lo mahmah, bangci pattah niam ci hong dong ding. Nang zong thei tuan lo ding. Tuate i gunkuang a dim let hi ta hi. I ngente kikek dekdek hi ta hi. Hallelujah. Amen. Khat veivei naupangte khawng a thumang lo ding bekbek a ngaihsun hi hang. I ngaihsutna, tuni a kipan thumang dinga i mitkha bawl ding hi hang. I gen peuhpeuh aw le nu, aw le pa a ci dinga mu ding hi hang. Ei muhte pen bangte hiam cih leh i kiho takte pelpal kiho i cih ciang a mel dan khat mu lian hi hang. Kua hiam khat mu lian hi hang. Pet pat khawng ci leng sau pian. Mate. Diai duai khawng ci leng a chauh tawh kibang pian ci. Mitkha om lianlian hi paute. Ahi hang thu hoih i gen takte mitkha kibawl thei lo hi. Tua pen Satan hong khemna hi. Tuni a kipan bawl ding hi hang. Amen. Amen. Naupangte ka thu mang hi. Ka tapan ka thu mang hi. Ka tanun ka thu mang hi. Ka sawl mang hi. I lungsimah vomvom ding hi hang. a limin bawl dih hang. Tua ciangin hong piang taktak ding hi. A neu 9na ah, a neu 8na ah, Simon Peter in hih thu a muh ciangin Jesu mai-ah khukdin a, Topa aw, mawhnei mi ka hih manin ka kiang panin paikhia in, a ci hi. Pasian thu a thuk zaw in na ngaihsutsut takteh nang hoih loh lam kitel hi teh. Amen. Amen. Topa hoihna na ngaihsunsun in nang hoih loh lam kitel hi teh. Tua ciangin tua in Pasian tawh hong kinaisak hi. Kei kia piang keng ei, Topa lo piang kei ei cin na lungsim ah na ngaihsutsut takteh Pasian tawh na lungsim Pasian tawh hong kinaisak dia. Na lungsim Pasian tawh kinai nak leh na pumpi pen a lulu a Pasian biakna hong tung ding hi. Amen. Amen. Halleluiah. Thupha i san takteh Pasian thupha le Pasian thupha lo pen koi ah kikhen thei hiam? Peter in nga tampi tak a mat ngei loh hong mat takteh Jesu khephung hong tun lo hi. Tuni in sum 10000 na banah hong lut takteh biakinn na tun lawh maw, a pualam na tun lawh maw? Tua hi ziau hi Pasian thupha pen. Khen nop mahmah hi. Na neihsa in Pasian tawh kigamlaksak leh tua pen Topa kiang pan hi lo hi. Pai mang in la, mizawngte hawm mang in. Na neihna lamin Pasian tawh hong kinaihsak leh tua pen Pasian kiang pan hi pan hi. Amen. Amen. Tax fala 10000 na ngah a Topa tawh hong kigamlaksak leh tua pen Pasian kiang pan hi lo hi. Tax fal citciat, sum kibang citciat ei aw ka gen. Ahi hang tax na fala 10000 na ngah a Pasian sungah nopsakna hong lut a Topa tawh na kinaih zawk leh tua pen Pasian kiang pan pai hi. Tua sum in thupha ngah ding hi. Tua sum na zat ciang thupha om ding, a tuntunna thupha om ding hi. Tua sum na ban a tun takteh bang ci? Na ban in thupha ngah ding hi. Na nuntakna hong kilamdang ding na innkuan un. Neihsa lamsate, hauhna, pilna, siamnate in Pasian tawh hong kigamlatsak leh tua pen Topa kiang pan hi lo hi ci i theih ding thupi hi. Peter in Jesu kiang pan a ngah ahi thu tawh a khuh takteh man hi tampi tak tua pen Jesu piak hi. Mihing lam pan om lo hi. Tua ahih manin Pasian piak ahih man Pasian tawh kinai hi. Halleluiah. Halleluiah. Kei zong tua bangmah ka hi ci-in ah i kam tawh pulak ding hi. Khat, nih, thum. Pulak lai ding. Khat, nih, thum. I ngah pohpoh pen Topa a hisak ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. A nuai-ah tua zahin ngasa tampi a matna hangun amah le a lawmte in lamdang a sa mahmah uh hi. Tua mah bangin Simon lawmte ahi Zebedee tapa James le Johan-te in zong lamdang a sa uh hi. Jesu in Simon kiangah, "Lau kei in, tua kipanin ngasa mat bangin mi tampi tak a man dingin a man na suak ding hi," a ci hi. Tui gei-ah a gunkuangte uh a tunpih khit uh ciangin a na khempeuh uh nusia-in Jesu nung a zui uh hi. Topa in tuni-in thupha hong pia manteh, hauhna lianpi hong pia manteh, inn lo hoih, mawtaw hoih, nasep hoihpi, pasal hoih, zi hoih hong pia manteh, tuate khempeuh masak lo a Pasian masa, Pasian mah zuan ding hi hang. Peter in tua ngasate a pianna Jesu hi ci-in tel ahih manin, hih ngasa ne leng tawlkhat sungin bei ding, zuak leng a sum tawlkhat sung bei ding. Ahi hang a company pi ka zuih kul hi ci. Tuni-in Jesu zui ding hi hang. A cih mang ngiat ding hi hang. Halleluiah. Tua pen Jesu nungzuite kiangah, "Pai kawikawi unla, lungdamna thu va gen vo. Mi khempeuh ka nungzui suaksak un," ci. Amen. Thawngkim nungzui ding lo hi, kong gen mah bangin Jesu nungzui ding hi. Thawngkim nungzui le thawngkim in thunget thadah le thadah ding a ka nungzuite. Pasian biak thadah le thadah ding hi. Ahi zongin Jesu nungzui le Jesu tua bang hi lo hi. Pasian mai-ah, Pa Pasian mai-ah kiniamkhiatin a thum den pa hi. Halleluiah. A kunah thungen den pa hi. Hih tengah Simon Peter-te, James-te, Jakob maw, amau unaute in Jesu nungzui in a van khempeuh nusia-in hong zui uh hi. Hih pen i ngaihsut ding thupi mahmah bang om hiam cih leh, leitung nate nambat khat a koih lo cihna hi. Amen. Amen. Leitung nate nambat khat ah koih lo cihna hi. Vantung nate nambat khat ah koih ding hi hang. Amen. Amen. Vantung thute lungngaih belin na nei un ci ngiat hi. Tuate khempeuh innkuan sung kicing ngiat ta hen. Ngasate, Pasian thupha piakte nambat khat ah koih loin, a piapa nambat khat ah hong koih, hong zuih uh takteh bangci zen hiam cih leh, Sawltak sungah, Sawltak a lian 5 sung hiam maw khat bangah, Peter a pai nading lampi ah ci zen hi. Tua Peter, tua Simon a pai nading lampi mite in a theih ciangin, cina, dawivei, natna namkimte, ama pai nading ni koi lam om hiam aw, ni a suak cil bang ahih leh hih lampangah a lim om ni ta ci. Peter pai nading koi teng pai ding hiam cih kikankhol hi zezen hi. Amen. A pai nading, a lim om nading lamah mi cinate kigualin puan tawh zato lum bangin om zihziah ci hi. Peter in dam vo zong ci lo hi. Pai pheupheu lel hi. Halleluiah. Bang hang? Pasian masak hi ve. Pasian masak ahih ciang ama lim nangawn a mi a kituh hi. Amen. Amen. Ei pawh bel mi in hong muh ding kihta hi. Hong muh tak ciangah a heu suak ngaungau hi. A hiang Peter-te Pasian Jesu nambat khat koih manin Peter a pai nading lampi ah cinate, a dam zo lote, cancer na khempeuh khut zaw khe zaw, dawivei nangawnte nangawn tua tengah kikoih in Peter hong pai takteh a limin a sukkhakte dam ci zen hi. Thu zong pia lo hi. Bang hang? Jesu nambat khat ah koih hi. Amen. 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 Na gei-ate kiangah Jesu nambat khat koih na kici vo. Praise the Lord. Halleluiah. Tuni in Topa in thupha hong pia manteh hong piakte khempeuh Pasian biakpiakna ngaihsun kha kei un. Koih phot un. Na neihna lamte tua ci koih phot un. Topa nakpi takah bia ding hi hang. Topa nakpi takin phat ding hi hang. Pahtawi ding hi hang. Biak hunah bia ding hi hang. Pahtawi hunah pahtawi ding hi hang. Amen. Amen. I khang kilamdang ding hi. Hong kikhel ding hi. Praise the Lord. Na gimnam namtui in kisa ding hi. Zezen a maw? Na gimnam namtui in kisa ding hi. Ei bel tu laitak i gimnam namsia kisa hi a. A hiang ni khat ni takteh mite in na gimnam nangawn cidamna in hong nei ding hi. Amen. Na puanteng lawn khak teh, na khut hong lawn khak teh mi cidam ding hi. Mi na noset takteh mi kikhel ding hi. Bang hang? Tua pen Jesu kiang pan hong pai thei hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin a tawpna bang gen nuam ka hiam cih leh, Abraham zong Topa in thupha pia thei napi-in mawk piak loin leitung tawh kisai na khempeuh panin paikhiasak phot hi. Beh le phung, lawm le gual le tanau panin lakhia phot hi, thupha piak nopte. Tanau muang lua cih khawng, beh le phung muang lua cih khawng Topa in deih lo hi. Khuapi tuipi muang lua cih khawng, ute muang lua, naute muang lua cih khawng deih lo hi. Topa amah bek muan ding hong deih hi. Amen. Amen. A lamdang takin Topa na hong sem ding hi. Hih bangin i nuntak nak leh sawt nawn lo ding hi. Tu kha pen thupha i san khai lo hiam ci ding uh teh. Man hi. Thupha sang cih ciang thakhat thu in ah naupaite, naupai ciang a paite bekin thei pan hi. En i muh khak lohpi bangmah. Koici bang hiam khatin hong pai uh hi. Hong pai takte a nau a gil zong gol nai lopi. A hiang amau nau pai ngei cih kithesin hong theih takte en a dangte thei hiang gen kei leh thei lo hiang. Pasian thu zong tua bangmah hi. Kithei lo hi. Nau pai bang a kipai hi. Tu kha pen na pai kipat kha hi. Amen. Amen. Kha kua a cip takteng suak hamtang ding hi. Amen. Amen. Tunin bang pai na hiam thupi hi. Nu hiam pa hiam thupi hi. Tuin inn pai na hiam, mawtaw pai na hiam, khamangthang pai na hiam thupi hi. Halleluiah. Amen. Na gil uh na zawt un. Tunin nau ka pai hi ci vun. Zum se dan pasalte hong ci lel un. Tunin kha nau ka pai hi ci vun. Hihte upna tawh i pulak ding. Tunin kha nau ka pai hi ci vun. Hih pen i pai pen kha khat kha nih in a kitheih loh hang, kha li kha nga takteh a humhum hang kithei ta hi. Kha li kha nga takteh na selsel hang, na ipip hang, mite in nang thupha sang ngel ve tawh hong ci ta ding hi. Hong kithei ta ding hi. Halleluiah. A khang tam tektek le hong gol tektek ding hi. Pawlkhatte bang tui venvan hi. A khepi mu lo hi pai. Tuni in ah Topan tua bang na sem thei hi. Halleluiah. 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 Tuni in Topan na nak sep theih lua hi. Tua ahih manin nau a pai a kipan hi tu kha. Kha kua ciang hong suak un cidam takin. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Halleluiah. Topa in ah i kammal gente thupha hong piaksak hen.